Akhirnya kesampaian juga naik kapal terbang ke Bali. Saking deg-degannya kita lapar. Ngiat menu harga mie 25 ribu, buset dah. Biasa gue beli goceng. Kalau dipikir-pikir kok kapal bisa terbang sih ya. Baru-baru mah kita ki kaget. Gini kan di kapal ki ada yang dagang mie segala rupa. Karena kita deh naik kapal udah ge anteng duduk doang. Gini kan kagak ada tukang jajanan segala tuh. Cumanan gue mah ngeliat bandrol lagi atop bae. Syukur oge harganya jauh banget. Mendingan gue beli di warung si kaya. Informasi juga nih sama yang belum pernah naik kapal. Di awan kayak ini perjalanan kagak lurus doang, ada gujlagannya juga gini kan. Dikata hati gua gi ape pakelak. Romannya itu empok-empok pada mau ngebagiin aqua kali ya. Gratis murun. Depan gua bule noh lagi nunduk bae. Kata gua mah itu dia lagi baca rute abis turun dari kapal. Selanjutnya ke villa naik kuasi nomor berapa ya. Ada ini perempuan di kapal sempet-sempetnya lagi bebenah be kuku, gua mah heran. Kuku lagi digosokin be sekalian gitu pakai bedak. Eh, gini kan dia sama bininya cakep banget ya. Gue masuk kanan bertanya-tanya kalau bule ada yang cebrik apa kagak ya. Ada juga gini kan lagi pakai lipen bae tuh. Kagak sekalian lu pada keramas dah di kapal. Lantaran tadi dibagi air kita uyup gitu ya. Pan kalau empok-empok ngebagi kita, kita kudu uyup. Kalau kagak ntar takut dia ngambek. Ama dibagi biskuit kita. Benernya mah tadi kagak mau kita tampanin atau takut disuruh bayar. Dikata mie ge 25 ribu. Apa kagak jadi lapar gua. Kita langak longok mah dibagi semua, kayaknya mah itu biskuit sama air gratis. Kita lihat depan kita perempuan yang bule gini kan lagi tidur pules banget noh. Kita kalau kejedot bule udah bukan jidat lagi yang pada benjut. Lah mata kejedot hidung dia, sampai mancung banget. Gue mah masih bingung benernya mah itu kapal ngapa bisa terbang ya. Pan gede banget. Nah, kita dari atas kelihatan rumah emak kita kagak ya dari mari. Kalau kelihatan itu emak gue lagi nampihin beras paling ge. Atau kagak lagi ngejemurin. Nebak juga ada kapal tuh udah nyampe. Selamat datang di bandara udara. Masih kagak nyangka banget benernya mah ini gue udah di Bali. Gue kepapagan, kata gue itu tempat sampah bisa jalan. Gini kan dia robot ngepel. Sekarang mengepel udah kagak kudu pakai orang lagi murun itu tuh. Kita papagin dari depan apa kita ketabrak apa kagak. Eh, gini kan kagak, dia langsung biluk ngerti ya. Bedanya murun dia kagak bisa diajak kongko doang. Baru nyampe kita pengen bet kencing. Baru kita mau buka sleting kita petar kaget-kaget ngeliat anak ula tuh. Kesian banget baru lahir ketinggalan dari orang tuanya kali ya. Abis kencing mah biasain cuci tangan. Lantaran di mari tujuan gue tetep berkelana buat mendapatkan jodoh. Akhirnya gue kudu dandan juga sih. Gue mah tiap abis ngaca makin yakin bae muka gue teh ini serupa banget sama Afgan sampai kagak ngebuang pisan. Apa jangan-jangan beneran gue saudara kembar kali ya? Daripada ngeribat lu pada muntah udah gue ambil nih HP. Abis kencing kita mapagin si mungil. Ya kita comot langsung. Pas gue ngambil si mungil itu orang pada ngiarin bae sampai pada bilang itu lucu banget kopernya. Kata kita iya itu namanya si mungil. Kagak nyangka ini orang Cikarang ya jauh banget. Akhirnya kita video gitu. Sambil sesambatan matrip mae kencur. Kata orang yang ngiarin, buset macam mana itu udik banget.